ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد البلمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukur lillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Faslun fi adabil jum'ati. Ini satu pasal pada menyatakan adab-adab Jumat atau aturan-aturan yang dituntut oleh syariat tentang Jumat. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam annal jumu'ata idun min a'yadil mu'minina wa huwa yawmun syarifun qad khassa Allahu azza wa jalla bihi hadhihi al-ummah wa fihi sa'atun mubhamatun la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah fiha hajatun illa a'tahu iyyaha. Yang artinya, ketahui olehmu bahwasanya hari Jumat itu satu hari raya daripada beberapa hari raya kaum mukminin, yaitu hari yang mulia. Jadi Jumat ini bagi kita kaum muslimin adalah salah satu daripada hari raya. Dan ia
hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya menentukan Allah Azza wa Jalla dengan hari Jumat ini akan umat ini, yakni umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi terkhusus Jasidin hari Jumat ini diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seminggu itu ada sehari, yaitu hari Jumat. Hari Jumat ini khusus untuk kita, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Dan di dalamnya itu ada satu saat, ada satu waktu yang mustajab, yang tidak tertentu. Jadi waktunya tuh kada bisa dipastikan Jasidin. Cuma ada satu saat nang Allah membuka, kemudian apabila kita meminta pada waktu itu, maka Allah akan mengabulkannya. Cuma ada pang ulama nang memadahkan, misalnya itulah ada nang menyatakan apa ngarannya, memadahkan antara dua khutbah ujar. Cuma itu satu pendapat aja juga, artinya kada bisa dipastikan sebujurannya. Nah, cuma ada pendapat kalah, ada nang berpendapat ketika apa ngarannya naik mimbar, ada nang apa ngarannya berpendapat waktu sorenya. Nah itu, ini masing-masing pendapat para ulama. Cuman sebenarnya kada tertentu Jasidin, kada bisa ditentukan, kada pasti juga. Yang tiada membetuli akan dia oleh hamba yang muslim yang berdoa akan Allah Ta'ala di dalamnya akan suatu hajat atau keperluan, melainkan memberi ia akan dia akan apa itu hajatnya itu. Jadi ketika membetuli pas kita itulah pas waktunya Allah membuka, lalu kita waktu itu pas lahatan berdoa. Nah, insya Allah doa kita itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hari Jumat. Dan adab-adab hari Jumat itu 20 perkara. Jadi kita pelajari inilah adabnya itu, atau hal-hal yang baik yang dilakukan pada hari Jumat itu 20 perkara. Adab yang pertama, hendaklah engkau sediakan baginya pada hari Khamis dengan menyuci kain. Jadi Jasidin yang bagus tuh hari Kamis tuh bersiap-siap ya ke bahasa kitanya lah. Kain jaka bahasanya, napa ngarannya baju nih. Di apa? Ditapas. Atau berdahulu menapas misalnya hari Rabu. Nah, jadi kainnya itu atau bajunya itu sudah siap. Jadi kemarian itu sudah berasih naneng ini nang pacangan dipakai. Besetrika sudah itulah baik, yang paling bagus baju itulah. Dan menyuci baju dan membanyakkan mengucap tasbih. Subhanallah, kalimatut tasbih lah pada hari Kamis itulah. Dan istighfar pada petang hari Kamis itu. Karena waktu yang demikian itu menyamai fadilatnya akan waktu pada hari Jumat Jasidin.
Jadi memanglah kelakuan orang-orang bahari, orang dahulu, kalaunya hari Jumat, maka hari Jumat itu memang orang beristilah libur, bagagawian. Nah itu kada bagawi jaka bahuma itulah nyakanya mapangalannya menabas isok, nah libur dulu. Jadi orang bahari itu memang gawian itu diliburakan. Nah lalu persiapan waktu hari Kamis itu sudah disiapkan bajunya adalah misalnya tapihnya, kopiahnya, bandak sudah. Nang ini nang pacangan dipakai adalah. Nah ini tugasan hari Jumat. Jadi memuliakan betul mereka dengan hari Jumat. Adab yang kedua, sunat engkau puasa pada hari Jumat itu, tetapi hendaklah engkau sertakan dengan puasa hari Sabtu atau hari Khamis. Jadi jasidin sunnah puasa lah, tapi puasanya 2 hari. Bisa digandeng dengan hari Kamis, bisa digandeng lawan Sabtu. Misalnya Jumat lawan Sabtu atau Kamis lawan Sabtu, atau ketiganya gandeng 3 hari. Karena makruh puasa pada hari Jumat itu dengan tiada disertakan dengan hari Sabtu atau hari Khamis. Jadi hukumnya makruh puasa bila kada bakawan ya kita. Karena Jumat itu dianggap hari raya. Nah, hari raya itu kada boleh puasa telah. Cuma ada juga yang kada mau puasa telah. Kada mau puasa sekalian. Karena menganggap itu memang idul mukminin, hari raya bagi orang beriman. Adab yang ketiga, apabila terbit fajar subuh nila, maka sunat engkau mandi, karena waktu mandi Jumat itu daripada terbit fajar hingga mengerjakan sembahyang Jumat. Ini nang patuh mandi sebelum subuh nyaman japang ni lah. Nah ni, jadi sebelum subuh itu mandi ay, boleh berniat sudah tak. Jadi sajaku mandi hari Jumat, sunat atasku karena Allah. Nah, mandi ay. Itu sudah apa namanya, dapat fadilatnya, artinya sudah sampai waktunya. Nah jadi sampai pulang jasidin hingga mengerjakan sembahyang Jumat, mendekati ya, mengerjakan sembahyang Jumatnya. Tetapi pada waktu hampir hendak pergi sembahyang Jumat itu terlebih afdal jasidin. Nah ini utama benarnya. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, guslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Muttafaqun alaih. Artinya mandi pada hari Jumat itu wajib, yakni sunnat muakkadah jasidin, atas tiap-tiap orang akil balik, orang yang sudah berakal telah lagi balik. Itu sunnah muakkadah. Adab yang keempat, sunnat menghiasi diri dengan memakai pakaian yang putih. Nah inilah, jadi kalau hari Jumat itu disunnahkan kita memakai nang putih. Jadi istilah mun kawa nukar baju nang putih, gasan apa ngarannya, gasan hari Jumat. Nah beda lawan hari raya. Kalau hari raya boleh aja apa ngarannya,
berwarna-warni. Nang penting baru nah hanyar bagus ya kita. Nah kalau nya nah pengalannya hari Jumat apalagi nang khutbah, nah itu bagus benar baju putih. Jadi berhias diri dengan pakaian yang putih. Karena pakaian yang putih itu terlebih kasih kepada Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal jannata baydha'u wajibul asya'i wa ahabbul asya'i ila Allahil bayadu." Artinya bahwasanya surga itu terlebih putih dan yang terlebih kasih ialah wa ahabbu ya. Dan yang terlebih kasih suatu kepada Allah Ta'ala itu sesuatu yang putih. Jadi Allah itu menyukai warna putih ya gitu. Adab yang kelima, sunnah memakai bau-bauan yang terlebih harum seperti kasturi, minyak harum ya kita. Jadi sunnah hukumnya kita berminyak harum hari Jumat dan barang sebagainya. Napa tuh? Minyak harum kasturi inilah yang paling baik tulah, yang paling mahal. Mun kada kawa, nah barang ayam minyak harum napa katalah, napa ngarannya lencak tu napa? Subuh napa? Napa? Malaikat subuh. Tamam malaikat subuh. Barang asal harum, asal harum. Yang penting harum itulah. makin larang makin bagus itulah. Dan makruh memakai zabat kata. Karena ia pakaian perempuan. Mulai kayak apa pakaiannya ini lah. Dan lagi pada mazhab Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala bahwa zabat itu najis ya. Mereka iba bencongan nih kalau kayak apa pakaian itu kalau tahu Bang. Adab yang keenam, apa itu? Melebih-lebih ya kah? Pada menyuci badan dengan menghilangkan bau busuk badan. Nah inilah bahimat benar kita tuh lah, disuruh bahimat mandi nang pinabau benar awak. Nah, seminggu ada mandi misalnya inilah. Nah ini mau digusuk banyak nih mestinya. Atau napa ngarannya memang napa ngarannya ketiak ka pinabau benar itulah. Tukarakan lain napa ngarannya itulah sirih. Sirih. Nah, dia digusuk-gusuk sirih supaya hilang baunya. Kasihan kawan kena dihiga. Siup kawan. Bano kada mau, bang minyak harum kada mau. Mbahnya di minyak harumnya lo bercampur gitu ya nang mauk kawan. Ya, atau minum jamu kah? Jamu apa nang pinaanum jamu sirih kah? Sirih wangi. Jadi behimat benar itulah supaya jangan tapi napa ngarannya jingkar orang itulah. Dan menghilangkan yang cemar-cemar pada badan.
Nah, itu apa itulah. Dan mencukuri bulu-bulu ari-ari. Hari Jumatnya lah. Paham aja ari-ari itu pian lah. Bulung itu nah. Yang panjang benar aja kita. Jadi jangan sampai model kayak rambut besurui kawa. Jadi pengarahnya dipotong tuh lah, ditataki. Bulu ari-ari hari itulah. Dan mengendam misai. Aja kita napa? Nina, sengot. Misai itu sengot. Misai. Kalau janggut itu kalau bagus, kalau model bagus panjangkan aja lah. Misalnya bilanya dipanjang tuh bagus, kayak sidin ya bagus panjang, banyak tuh nah. Jangan namun kayak kita nang ini dipaksakan. Iya nang jadi model kayak itu jadinya dipaksakan tuh nah. Nya kan janggut itu kalau Nabilah membedakan antara engkau dengan orang Yahudi dahulu kan kayak itu kalau orang Yahudi itu nang ininya panjang adalah lawan ininya panjang juga. Nah lalu disuruh Nabi sesengot nih di apa ngarannya dilarap ininya kada. Lalu berbedanya ada wayah ini amun di Indonesia ini kada tapi benar juga kayak itu itulah apabila sudah bakopiah haji Islam itu sudah telah kada lagi janggut ke kada kah sama aja sudah ini belain sudah itulah lawan orang-orang apa ngarannya orang-orang Yahudi itu belain sudah. Nah ini tuh adatnya tak adat kayak itu nah. Jadi mun dipaksakan lalu nang ranggang ini lah ranggang ini pina merigat pinanya pina kada munnya orang nang janggut nang tabal tu bagusnya bagus dipanjangkan. Tapi mun hendak juga ada apa juga bang kada apa juga bagus saja bagus dapat pahala sunnah dapat pahala sunnah. Ayo silahkan ya. Dan mengarat kuku mengarat nih lah menatak aja kita kuku ditatak telah. Jadi sunat menatak kuku. Menatak kuku itulah mulai sini kalau lah mulai telunjuk lah 1, 2, 3, 4 nya ke sini kalau 5, 6, 7, 8, 9 hanya ke 10 nih ini terakhir. Nah lalu ada juga di dalam pengarangnya Fathul Muin kah 1, 2, 3, 4 ke sini tuntung sebuting kanan hanya kayak ini. Nah ada juga 2 cara nang ini nang terakhir terserah aja nang mana hendak. Ada hendak ini nang terakhir ayo juga ada hendak ini terakhir ayo juga. Penting ditatak kuku itu nya napa ngarannya kuku itu kalau panjang lalu kada terawat. Nah ada jin nang mau banaung di situ masuk ke kuku kita nih. Nah itu jadi orang tuh kan disuruh orang menatak kuku nih. Ini kuku kayak kuku alang. Nah kayak ini kuku jakanya berasih kalau ini berikat tulang. Nah ada hantu bermasuk ke dalam situ tuh lah hibak hantunya kayak apa makannya itu lah. Kayak kuku alang. Jadi termasuk salah satu tempat berlindung jin itu di kuku. Ini ada juga modelnya manusia itulah dibari Allah Ta'ala darahnya tuh pahit. Napa makanannya kurma lah. Misalnya itulah lalu darahnya pahit kalau kau masuknya ke awak tapi kukunya panjang.
Nah, di situnya benaung. Atau di telinga. Telinga ini jangan sampai jorigat. Itulah. Bekorekang telinga misalnya. Nah, di situ tempatnya itulah ketujuannya hantu itulah. Ulun kenapa kah nyambat jin nih hantu? Salik bana jin lawan ulun. Julun hantu. Tiwas mengganggu orang tuh. Nya bilanya ada nang karasukan ulun pada akan jadi apa hantu. Salik bana nya. Salik bana pada akan hantu. Jadi mengarat kuku, ditatak kita kuku. Napa itu pulang dan bersugi. Nah, inilah. Napa bersiwak sikat gigi ya kita. Maksudnya di sini jangan sampai gigi itu kuning itulah. Kalau suah bersikat-sikat. Jadi hendaklah kita ketujuh bersikat bersiwak itulah. Apalagi nang pakai nang anu tuh lah, pakai kayu tuh saben waktu itu nyaman benar. Ya ulun ada di Bali sanad ijazah nang manu cara apa ngarannya manu siwak tuh lah engkalapan dulu set 8 dulu 8 dulu 3 kali hanya cit ke anu ke mana ke kanan. Jadi kadang nang kayak itu manu tuh apa ngarannya anu cara anu si waktu angka 8 dulu 1 2 3 angka 8 hanya kenapa kah jadi angka 8 boleh tahu juga cuma kayak itu caranya nang ada ijazah sanatnya tuh nah. Dan mencabut napa tuh bulu ketiak. Ini dicabut bulu ketiak nih lah. Muntahan lah. Mun pacangan lah pengalannya habang mata lah baik dikarik ya. Sesengot tuh lah sakit bana bilanya di anu nih lah. Bila dicabut ada tahan kita sengot. Jadi ditatakkan itu. Adab yang ketujuh. Sunat berpagi-pagi pergi ke masjid yang tempat sembahyang Jumat itu padahal ia berjalan dengan kelakuan yang tetap dan hadir hati kepada Allah Ta'ala serta masyghul itu sibuk dengan zikir dan membaca Al-Quran hari Jumat nih lah. Jadi nang sunat tu sungsung datang yasidin. Nah inilah. Kalau orang-orang dahulu memang orang-orang bahari itulah tulak ke masjid itu sungsung. Kenapa garang? Karena memang hari Jumatnya libur. Memang beperai istilah itulah. Anu napa gawian-gawian tu nah kada begawian. Nah lalu sungsung datang ke masjid. Nah lalu gawian napa masyghul gawian zikir membaca Al-Quran di masjid telah dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam karena sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam man raha ilal jumu'ati fis sa'atil ula faka'annama qarraba badanatan wa man raha fis sa'ati tsaniyah faka'annama apa tu guru qarraba baqaratun kah halus panar tulisan baqaratan wa man raha fis sa'ati tsaniyah faka'annama qarraba qabashan aqran wa man raha fis sa'ati rabi'ah faka'annama ahda dajajatan wa man raha fis sa'atil khamisah faka'annama ahda baydatan fa idza kharaja al imam tuwiyatis suhuf
wa rufi'atil aqlam wa jatama'atil malaikah indal mimbar wa yastami'una dzikra. Muttafaqun alaih. Barang siapa pergi ke masjid karena sembahyang Jumat pada saat yang pertama, maka seolah-olah ia menyembelih kurban seekor onta. Ini orang lampan dan dahulunya datang nih lah. Jadi datang inya pada dahulunya orang belum adaan lagi, sidin sudah ada. Nah ini sama seperti berkurban seekor onta. Larang onta itulah pahalanya maksudnya. Dan barang siapa pergi pada saat yang kedua, maka seolah-olah ia menyembelih kurban seekor apa itu lembu lah, sapi ya kita, kayak berkurban sapi. Ulun kada pernah jawabang lah saatnya ini nang kayak apa anunya, waktunya itu guru lah kada tahu kita misalnya jamnya tuh sekitar berapa entahlah, kada pernah jauh meneliti lagi di dalam kitab-kitab nang lain. Cuma nang kayak ini aja keadaan apa bacaan hadisnya nih lah. Dan barang siapa pergi pada saat yang ketiga, nah pada saat yang ketiga tuh pada jam berapa misalnya telah, nah tuh kada terperhatikan masih. Maka seolah-olah ia menyembelih korban seekor kambing biri-biri yang bertanduk. Nah, ini larang jual kambing biri-biri ganal bertanduk. Dan barang siapa pergi pada saat yang keempat, maka seolah-olah ia memberi hadiah seekor ayam. Ini kalau berkorban lagi ayam nih, hadiah aja. Seekor ayam, nyembelih ayam aja kita. Barang ayam jaga itulah. Nah, cuma yang terakhir ini, barang siapa pergi pada saat yang kelima, maka ia seolah-olah memberi hadiah satu telur. Nah, hentalu juga kita. Bahagia hentalu. Maka apabila keluar imam, maka dilipat suratnya. Ampihnya kita dan diangkat kolamnya, kada ditulis lagi. Si imam ini sudah ada hendak naik ke atas mimbar sudah. Dan berhimpun segala malaikat, ampihan malaikat mencatat, berkumpul malaikat pada sisi mimbar. Nah, jadi ketika seseorang itu khutbah, maka tagal kita kada melihat banalah, maka malaikat itu bapak berkumpul hibak. Kita kada benar kada melihat. Padahal mendengar mereka akan zikir dan khutbah. Kemudian adab yang ke-8. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang, mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.